So my people, the matter I wan talk put na the matter wey concern Ulere and Edes and Sonny wey dey do music producer. See my people, if una dey talk for matter sometimes, you no dey use say the person near you or dey close to you take dey talk for matter. I will give una reason why I talk this thing. Or maybe if you no feel like somebody, the person issue come come up for public, you go just dey castigate the person, say abeg make dey go, make e get out. No, no be so dem take dey do something. Make una listen. You no dey into music industry. If you dey into music industry, you go understand how the thing dey go, or maybe movie industry. Some years ago, I do one film, Okeke Ven. When I do am, e never reach. I just dey comot for location. I post makings. Na so one girl carry the movie. She carry the making wey I do. She put herself for middle. She go post am for her platform. Na I come call her. Na I come tell her say, ah, madam, that movie so wey you post, na my own o. And I never even make 1 naira for the movie. Then I get belle when I dey do the work. Na I say, ah, I be pregnant woman. You just go carry my work. After everything, the lady come later remove hand. You know say sometimes the business wey you no dey do, you no understand how dem dey run am. Sonny and Ulere dey for years. Many things go down. Many things happen. Wey be say you wey dey where you dey so, you no know how e play. You no know how e happen. Now, Ulere make comment, one comment wey I take pick from wetin she talk. She say Sonny say make e go bring 500K before e go give am the music. You know wetin reach that place? Some people talk say, ah, you wan spoil Edes name. You understand? You come bring her come social media. You wan tarnish her image. My sister, e get as Ulere don waka reach for this matter. The thing pass her, na im make her cry come out. Okay, you think say she no get sense? You think say you be small pikin? Okay, she no fit know, she no know what to do. But e get some people wey be say you go get issue with. When you go don try deal with them, deal with them, your own understanding, they no go gree accept, or they no go gree come down to the level wey you want. You go go the higher power wey you know say you go fit take deal with the matter. I dey hear dem say dem don carry the thing go palace. Fine. We go verify, then we go come know say, okay, who really get this music? Okay, Ulere don dey sing for years. So na now she no come fit compose music wey be say be her own. I no understand. This person don first dey sing. No be now e start music. You understand? Okay, now wey dey talk now, what if Edes come agree say, okay, say Edes say make she come down for her? Meaning, Edes, Sonny, and the Ulere, they don dey on this matter since then. They no wan agree. They no wan agree to wetin Ulere want or leave the music for her. Na im make her cry come out. So Ulere now no come get sense. If the music no be her own, she go dey cry for social media so that make una pity for her. According to her, she say she no be social media person. You understand? So I no know why some people just dey take the matter personal, like say na their issue, or like say they get issue with Ulere before. Say Ulere, like one comment wey somebody make, say Ulere go dey tarnish Edes image. If you get issue with person, if you wan talk the matter, you wan discuss the matter, you wan judge, who you wan mention? You come mention my name. No be the person wey they get issue with, no be dem mention im name. She mention Sonny name and the Edes name. Eh? What if tomorrow Edes come agree say the music na dem sell am for her, say no be she get am? Wetin una mouth go come change? Una never know wetin happen. This girl na somebody wey be say e don try to travel, she follow land for how many years? Dem see say she don late, she come back now, come dey talk say this one na her music. Some people dey talk say dem dey insult her, dey talk many many things. Sometimes, the business wey you no dey, no dey talk how you no fit know how e take dey work. Na the work wey you dey do, na the business wey you dey run, wey you get idea of, when you get small things, say, okay, I know this business. If na wood business, say, okay, I dey sell wood, I know how much dem dey sell am. Wetin you no dey do, the business wey you no dey do, the market wey you no dey run, how you go take know how dem take dey run am? Una know wetin play for inside the door? Abeg, make I comb my hair. Una know wetin play? Na wa for now, una dey take things easy. Yeah, na so you no like music industry. Na make I no like film industry. Wetin you wan like? Wetin you no get idea of wetin dey play for the place? Why you wan take like am? If dem bring matter come out, una talk say dem no like their self. So somebody no your cry come out now, something dey do am. If it's anything happen tomorrow now, say e no favour the girl. Now first dey talk say, ah, you no cry come out. Social media no dey. Make una take am easy. Na wa for now. Abeg, make una let palace talk for the matter. My own, if na Ulere get the song, make dem give her. or they pay her money. You understand? They pay her money. Whether the thing sell for you, not sell for you. If e no sell for you, know say no be your own. Return am to the original owner. If you know say you like the song, pay the girl for the music. Na so me see am. If no be her own, say they don still decide, they don judge am. Okay, we hear. Anybody wey know say the music belong to am, make they give am to the person. If na Oleghe, make they give am to am. Me never know who get the music. According to the way wey she take explain, na make me dey come out now, come dey talk. I never join anybody, but no castigate who dey cry come and say na im music. Make una come dey condemn am say you no fit compose music, make you quiet, you come outside. Okay, matter wey you no fit solve, you no fit carry am go court, make court help you solve am. You no fit carry am come social media, make people hear your voice. If she dey inside her room, who wan hear her? Abeg o, make una dey take am easy o. Me go see how dem judge the matter. At the end of the day, una wey dey so sell your, wey dey talk wetin una eye no see, I go see how una turn una sef too.